Pennod 21. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, llefara wrth yr offeiriaid, meibion Aron, a dywed wrthynt, nac ymhaloged neb am y marw ymysg ei bobl. Ond am ei gyfnesaf agos iddo, am ei fam, am ei dad, ac am ei fab, ac am ei ferch, ac am ei frawd. Ac am ei chwaer o forwyn, yr hon sydd agos iddo, yr hon i fi eiddo gŵr, am honno y gall ymhalogi. Nac ymhaloged pennaeth ymysg ei bobl i'w aflanhau ei hun. Naw naant foelni ar ei pennau, ac nac eilliant gyrau ei barfau, ac na thorant doriadau ar ei cnawd. Sanctaidd fyddant i'w Duw, ac na halogant enw ei Duw, oherwydd offrymu y maent ebyrth tanllyd yr arglwydd, a bara ei Duw. Am hynny byddant sanctaidd. Na chymerant butein wraig neu un halogedig yn wraig, ac na chymerant wraig wedi ysgar oddi wrth ei gŵr, oherwydd sanctaidd yw fe i'w Dduw. A chyfrif di ef yn sanctaidd, oherwydd bara dy Dduw di ymau fe yn ei offrymu. Bydded sanctaidd i ti, oherwydd sanctaidd ydw i fi yr arglwydd eich sancteiddydd. Ac os dechrau merch un offeiriad Biteinia, halogi ei thad ymau, llosger hi yn tân. Ar offeiriad pennaf o'i frodyr, yr hwn y twalltwyd olew reneiniad ar ei ben, ac y gysegrwyd i wisgo'r gwisgoedd, na ddiosged oddi am ei ben, ac na rwyged ei ddillad. Ac na ddeiad at gorff un marw, nac hymaloged am ei dad, nac am ei fam. Ac na caed allan o'r cysegr, ac na haloged gysegr ei Dduw, am fod coron olew eneiniad ei Dduw arno ef. My fi yw yr arglwydd. A chymered e fe wraig yn ei morwyndod. Gwraig weddw na gwraig wedi ysgar, nac un halogedig na ffitain, rhai hyn na chymered, ond cymered forwyn o'i bobl ei hun yn wraig. Ac na haloged ei had ymysg ei bobl, canys my fi yw yr arglwydd ei sancteiddydd ef. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth Aron gan ddywedyd, na nesaed un oedd hadi trwy ei cenedlaethau, yr hwn y byddo anaf arno, i offrymu bara ei Dduw. Canys ni chaiff un gŵr y byddo anaf arno nesau, y gŵr dall, neu'r cloff, neu'r trwyndwn, neu'r neb y byddo dim gormod ynddo. Neu'r gŵr y byddo iddo droed twn, neu law don. Neu a fyddo yn gefn grwm, neu yn gor, neu amagl neu bysen ar ei lygad, neu yn grachlyd, neu yn glafrllyd, neu wedi ysigo ei eirin. Na nesaed un gŵr o had Aron yr offeiriad, yr hwn y byddo anaf arno, i offrymu ebyrth tanllyd yr arglwydd. Anaf sydd arno, na nesaed i offrymu bara ei Dduw. Bara ei Dduw o'r pethau sanctaidd cysegredig, ac o'r pethau cysegredig, a gaiff e fe ei fwyta. Eto, na caid i mewn at y wahanlen, ac na nesaed at yr allor, am fod anaf arno, ac na haloged fy nghysegroedd, canys my fi yw yr arglwydd ei sancteiddydd hwynt. A llefarodd Moses hynny wrth Aron, ac wrth ei feibion, ac wrth holl feibion Israel. Pennod 22. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth Aron ac wrth ei feibion am iddynt ymneilltio oddi wrth bethau cysegredig meibion Israel, ac na halogant fy enw sanctaidd, yn y pethau y maent yn ei cysegru i mi. My fi yw yr arglwydd. Dywed wrthynt pwy bynnag o'ch holl hiliogaeth trwy eich cenedlaethau, a nesao at y pethau cysegredig a gysegro meibion Israel i'r arglwydd, a'i aflendid arno. Torri'r ymaith yr enaid hwnnw oddi gerb ymron. My fi yw yr arglwydd. Na fwytaed neb o hiliogaeth Aron o'r pethau cysegredig, ac yntau yn wahan glwyfus, neu yn ddiferllyd, hyd o'n i lanhau'r ef. Na'r hwn a gyffyrddo a dim wedi ei halogi wrth y marw. Na'r hwn yr eel oddi wrtho ddisgyniad had. Na'r un a gyffyrddo ag un ymlusgiad, trwy'r hwn y gallo fod yn aflan,
neu a dyn y byddai aflan o'i blegyd, pa aflendid bynnag fyddo arno. Ar dyn a gyffyrddo ag ef a fydd aflan hyd yr hwyr, ac na fwytaed o'r pethau cysegredig, o ddieithyr iddo olchi ei gnawd mewn dofr. A phan fychludo'r hael, glân fydd, ac wedi hynny bwytaed o'r pethau cysegredig, canis ei fwyd ef yw hwn. Ac na fwytaed o ddim wedi marw ei hun, neu wedi ei ysglyfaethu, i fod yn aflan o'i blegyd, my fi yw yr arglwydd. Ond cadwant fy nedd y fi, ac na ddygant bechod bob un arnynt ei hunain, i farw ei blegyd, pan halogant hi. My fi yw yr arglwydd ei sancteiddydd hwynt. Ac na fwytaed un alltyd o'r peth cysegredig. Dieith yr ddyn yr offeiriad a'r gwas cyflog, ni chaiff fwyta'r peth cysegredig. Ond pan bryno'r offeiriad ddyn am ei arian, hwnnw a gaiff fwyta ohono, ar hwnna aner yn ei dŷ ef, yr rhai hyn a gant fwyta o'i fara ef. A merch yr offeiriad, pan fyddo hi eiddo gŵr dieithyr, ni chaiff i fwyta o offrwm y pethau cysegredig. Ond merch yr offeiriad os gweddw fydd hi, neu wedi ysgar, a heb blant iddi, ac wedi dychwelyd i dŷ ei thad, ac ai fwyta o fara ei thad, megis yn ei heuenctid, ac ni chaiff neb dieithyr fwyta ohono. A phan fwytao un beth cysegredig mewn anwybod, yna chwaneged ei 5 ran ato, a rhodded gyda'r peth cysegredig i'r offeiriad. Ac na halogant gysegredig bethau meibion Israel, yr rhai a offrymant i'r arglwydd. Ac na wnant iddynt ddwyn cosb camwedd, pan fwytaont ei cysegredig bethau hwynt, oherwydd my fi yw yr arglwydd ei sancteiddydd. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddwedyd, llefara wrth Aaron ac wrth ei feibion ac wrth holl feibion Israel, a dywed wrthynt, pwy bynnag o dŷ Israel ac o ddieithyr yn Israel, a offrymo ei offrwm yn ôl ei holl addunedau, ac yn ôl ei holl roddion gwirfodd, yr rhai a offrymant i'r arglwydd yn boeth offrwm. Offrymwch wrth eich ewyllus eich hun, un gwryw perffaith gwbl, o'r eidionau, o'r defaid neu o'r geifr. Nac offrymwch ddim y byddo anaf arno, oherwydd ni bydd efe gymeradwy drosoch. A phan offrymo gŵr aberthedd i'r arglwydd gan neilltuo ei adduned neu rodd ewyll ysgar o'r eidionau neu o'r praidd, bydded berffaith gwbl, fel y byddo gymeradwy, na fydded un anaf arno. Y dall, neu'r ysig, neu'r anafus, neu'r dafadenog, neu'r crachlyd, neu'r crafrllyd, nac offrymwch hwy i'r arglwydd, ac na roddwch aberth tanllyd ohonynt ar allor yr arglwydd. A'r eidion neu yr oen a fyddo gormod neu rif ychain ei alodau, gellwch ei offrymu yn offrwm gwirfodd, ond dros adduned ni bydd cymeradwy. Nac offrymwch i'r arglwydd ddim wedi llethu, neu ysigo, neu ddryllio, neu dorri, ac na wnewch yn eich tir y fath beth. Ac nac offrymwch o law un dieithyr y fwyd eich Duw o'r holl bethau hyn, canis y mae ei llygredigaeth ynddynt. Anaf sydd arnynt, ni byddant gymeradwy drosoch. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, pan aner eidion neu ddafad neu afr, bydded 7 niwrnod dan ei fam. O'r 8fed dydd ac o hynny allan y bydd cymeradwy yn offrwm o aberth tanllyd i'r arglwydd. Ac am ddiwch neu ddafad, na leddwch chi a'i llwdwn yn yr un dydd. A phan aberthoch aberth diolch i'r arglwydd, offrymwch wrth eich ewyllus eich hunain. Y dydd hwnnw y bwytair ef, na weddillwch ohono hyd y bore, my fi yw yr arglwydd. Cedwch wythau fy ngorchmynion, ac wnewch hwynt, my fi yw yr arglwydd. Ac na halogwch fy enw sanctaidd, ond sancteiddiar fi ymysg meibion Israel, my fi yw yr arglwydd eich sancteiddydd. Yr hwnach dygais chwi allan o dir yr aifft, i fod yn dduw i chwi, my fi yw yr arglwydd. Pennod 23. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd,
Llefara wrth feibion Israel a dywed wrthynt, gwyliau yr arglwydd, yr rhai a gyhoeddwch yn gymanfeydd sanctaidd, ydyw fy ngwyliau hyn. 6 diwrnod y gwneir gwaith, ar 7fed dydd y bydd saboth gorffwystra, sef cymanfa sanctaidd. Dim gwaith nis gwnewch, saboth yw efe i'r arglwydd yn eich holl drigfannau. Dyma wyliau yr arglwydd, y cymanfeydd sanctaidd yr rhai a gyhoeddwch yn ei tymor. O fewn y mis cyntaf ar y 4ydd dydd ar 10 o'r mis yn y cyfnos, y bydd Pasg yr arglwydd. Ar 15fed dydd o'r mis hwnnw y bydd gwyl y bara croew i'r arglwydd, 7 niwrnod y bwytewch bara croew. Ar y dydd cyntaf y bydd i chwi gymanfa sanctaidd, dim caethwaith ni chewch ei wneithir. Ond offrymwch ebyrth tanllyd i'r arglwydd 7 niwrnod. Ar y 7fed dydd bydded cymanfa sanctaidd, na wnewch dim caethwaith. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel a dywed wrthynt, pan ddelwch i'r tir ar oddaf i chwi, a medi ohonoch ei gynhiaf, yna dygwch ysgub blaenffrwyth eich cynhiaf at yr offeiriad. Cyhwfaned yntau yr ysgub ger bron yr arglwydd i'ch gwneithir yn gymeradwy. Trannoeth wedi'r saboth y cyhwfanna yr offeiriad hi. Ac offrymwch ar y dydd y cyhwfanner yr ysgub, oen blwydd perffaith gwbl, yn boeth offrwm i'r arglwydd. A'i fwyd offrwm o 12 ran o beilliaid wedi ei gymysgu ag olew, yn aberth tanllyd i'r arglwydd, yn arogl peraidd, a'i ddiod offrwm fyddo win, 40 ran hyn. Bara hefyd nac yd wedi ei grasu na thywysennau ir, ni chewch ei bwyta hyd gorff y dydd hwnnw, nes 2 ohonoch offrwm eich Duw. Deddf dragwyddol trwy eich cenedlaethau yn eich holl drigfannau fydd hyn. A chyfrifwch i chwi o drannoeth wedi'r saboth o'r dydd y dygoch ysgub y cyhwfan, 7 saboth cyflawn fyddant. Hyd drannoeth wedi'r 7fed saboth, y cyfrifwch 10 niwrnod a 20, ac offrymwch fwyd offrwm newydd i'r arglwydd. A dygwch o'ch trigfannau 2 dorth gyhwfan, 20 ran o beilliaid fyddant, yn lefeinllyd y pobi hwynt, yn flaen ffrwyth i'r arglwydd. Ac offrymwch gyda'r bara 7 oen blwyddiaid perffaith gwbl, ac 1 bystach ieuanc, a 2 hwrdd. Poeth offrwm i'r arglwydd fyddant hwy, ynghyd â'i bwyd offrwm a'i diod offrwm, sef aberth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Yna aberthwch 1 bwch geifr yn bech aberth a 2 oen blwyddiaid yn aberth hedd. A chyhwfaned yr offeiriad hwynt ynghyd â'r bara'r blaenffrwyth yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd, ynghyd â'r 2 oen, cysegredig i'r arglwydd ac eiddo'r offeiriad fyddant. A chyhoeddwch o fewn corff y dydd hwnnw, y bydd cymanfa sanctaidd i chwi. Dim caethwaith nis gwnewch. Deddf dragwyddol yn eich holl drigfannau, trwy eich cenedlaethau fydd hyn. A phan fedoch gynhiaf eich tir, na lwyr feda gyrraedd dyfaes, ac na loffa loffion dy gynhiaf, gad hwynt i'r tlawd ar dieithr, ma fi yw yr arglwydd eich Duw chwi. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, ar y 7fed mis, ar y dydd cyntaf o'r mis, y bydd i chwi saboth, yn goffadwriaeth caniad utsgyrn, a chymanfa sanctaidd. Dim caethwaith nis gwnewch, ond offrymwch ebyrth tanllyd i'r arglwydd. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, y 10fed dydd o'r 7fed mis hwn, y bydd dydd cymod. Cymanfa sanctaidd fydd i chwi, yna cystuddiwch eich eneidiau, ac offrymwch ebyrth tanllyd i'r arglwydd. Ac na wnewch ddim gwaith o fewn corff y dydd hwnnw, oherwydd dydd cymod yw, i wneithir cymod drosoch ger bron yr arglwydd eich Duw. Canes pob enaid ar ni chystuddier o fewn corff y dydd hwn, a dorri'r ymaith oddi wrth ei bobl. A phob enaid a wnelo ddim gwaith o fewn corff y dydd hwn,
difethaf yr enaid hwnnw hefyd o fysg ei bobl. Nawnewch ddim gwaith, deddf dragwyddol trwy eich cenedlaethau yn eich holl drigfannau yw hyn. Saboth gorffwystra yw efe I chwi. Cystuddiwch chwithau eich uneidiau ar y 9fed dydd o'r mis yn yr hwyr, o hwyr I hwyr y cedwch eich saboth. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, ar y 15fed dydd o'r 7fed mis hwn y bydd gwyl y pebyll, 7 niwrnod i'r arglwydd. Ar y dydd cyntaf y bydd cymanfa sanctaidd, dim ceithwaith nis gwnewch. 7 niwrnod yr offrymwch aberth tanllyd i'r arglwydd, ar yr 8fed dydd y bydd cymanfa sanctaidd I chwi. A chwi a offrymwch aberth tanllyd i'r arglwydd. Uchel wyl yw hi, nawnewch dim ceithwaith. Dyma wyliau yr arglwydd, yr rhai a gyhoeddwch yn gymanfeydd sanctaidd I offrymu i'r arglwydd aberth tanllyd, offrwm poeth, bwyd offrwm, aberth a diod offrwm, pob peth yn ei ddydd, heblaw sabothau yr arglwydd, ac heblaw eich rhoddion chwi, ac heblaw eich holl addunedau, ac heblaw eich holl offrymau gwirfodd, a roddoch i'r arglwydd. Ar y 15fed dydd o'r 7fed mis, pan gynulloch ffrwyth eich tir, cedwch wyl i'r arglwydd 7 niwrnod. Bydded gorffwystra ar y dydd cyntaf a gorffwystra ar yr 8fed dydd. Ar dydd cyntaf cymerwch I chwi ffrwyth pren prydferth, canghennau palmwydd, a brig pren ceiadfrig, a helyg afon, ac ymlawen hewch ger bron yr arglwydd eich Duw, 7 niwrnod. A chedwch hon yn wyl i'r arglwydd 7 niwrnod yn y flwyddyn. Deddf dragwyddol yn eich cenedlaethau yw ar y 7fed mis y cedwch I yn wyl. Mewn bythod yr arhoswch 7 niwrnod. Pob priodor yn Israel a drigant mewn bythod. Fel y gwipo eich cenedlaethau chwi, mae mewn bythod y perais I feibion Israel drigo. Pan ddygais hwynt allan o dir yr Aifft, my fi yw yr arglwydd eich Duw. A threithodd Moses wyliau yr arglwydd wrth feibion Israel. Pennod 24. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, gorchymyn I feibion Israel ddwy natat olew olewydden pyr, coethedig, i'r goleuni, I beri i'r lampau gynnau bob amser. O'r tu allan I wahanlen y dystiolaeth, ymhabell y cyfarfod, y trefna Aron ef o hwyr hyd fore, ger bron yr arglwydd bob amser. Deddf dragwyddol trwy eich cenedlaethau fydd hyn. Ar y canhwyllbren pyr y trefna efe y lampau, ger bron yr arglwydd bob amser. A chymer beilliaid a phoba ef yn 12 teisen, 12 ran fydd pob teisen. Ac osod hwynt yn 2 res, 6 yn yr hes, ar y bwrdd pyr, ger bron yr arglwydd. A dod thys pyr ar bob res, fel y byddo ar y bara, yn goffadwriaeth ac yn aberth tanllyd i'r arglwydd. Ar bob dydd saboth y trefna efe hyn, ger bron yr arglwydd bob amser, yn gyfamod tragwyddol oddi wrth feibion Israel. A bydd eiddo Aron a'i feibion, a hwy a'i bwyty yn y lle sanctaidd. Canes sanctaidd I olaf yw iddo ef o ebyrt tanllyd yr arglwydd trwy ddeddf dragwyddol. A mab gwraig o Israel, a hwn yn fab gŵr o'r Aifft, a aeth allan ymysg meibion Israel, a mab yr Israeles a gŵr o Israel a ymgynenasant yn y gwersyll. A mab y wraig o Israel a gablodd enw yr arglwydd, ac a felltigodd. Yna y dagasant ef at Moses, ac enw ei fam oedd Selomith, merch Dibri, o lwyth Dan. Ac osod asant ef yng ngharchar, fel yr hysbysid iddynt o enau'r arglwydd, beth a wnaent. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, dwg y cablydd i'r tu allan i'r gwersyll, a rhodded pawb a'i clwsant ef ei dwylo ar ei ben ef, a llabyddied yr holl gynulleidfa ef. A llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, pwy bynnag a gablo ei ddew, a ddwg ei bechod. A llafer yn farw yr hwn a felltithio enw yr arglwydd,
yr holl gynulleidfa gan labyddio a'i llabyddiant ef, lladder yn gystal y dieithr a'r priodor pan gablo ef enw yr arglwydd. Ar neb a laddo ddyn, lladder yntau yn farw, ar hwn a laddo anifail, taled amdano, anifail am anifail. A phan wnelo un anaf ar ei gymydog, fel y gwnaeth, gwneler iddo. Toriad am doriad, llygad am lygad, dant am ddant, megis y gwnaeth anaf ar ddyn, felly gwneler iddo yntau. Ar hwn a laddo anifail a dal amdano, a laddo ddyn a leddir. Bydded un farn i chwi, bydded i'r dieithr fel i'r priodor, my fi ydwyf yr arglwydd eich Duw. A mynegodd Moses hyn i feibion Israel, a hwynt a ddygasant y cablydd i'r tu allan i'r gwersyll, ac a'i llabyddiasant ef a cherig. Felly, meibion Israel a wnaethant megis y gorchmynodd yr arglwydd wrth Moses.